بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. АллахӀ Далла хастам барца доладо вай, АллахӀ Далла хастам бо, массо а кхолла а кхоьллина, массо а хӀуманна дола деш волу. Делера къинхетам, Делера маьршо хуьлда Делан элча Мухьаммадан, цуьнан охӀлун, цуьнан асхьабашна, иштта къематде тӀедаллалц дика Ӏамал еш дӀа мила воьдуш волчу бусалба стагана хуьлда-кх. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم, хӀай нах, шайн Делах кхоьрийла шу, الذي خلقكم من نفس واحدة, и АллахӀ Дела вара и, шу цхьана догӀмах хьа а кхоьллина, وخلق منها زوجها, тӀаккха цунах цуьнан хӀусамнана а кхоьллина, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, тӀаккха цу шинах дуккха а божарий, дуккха а зударий баржабина хилла волу. واتقوا الله الذي, оцу АллахӀ Делах кхоьрийла шу, تساءلون به, аьш шаьш вовшахь доьхучу Делан цӀарца доьхуш волу. والأرحام, гергарлонаш хедорах кхоьрийла шу, إن الله كان عليكم رقيبا, бакъдолуш АллахӀ Дела шу гуш, шуна терго еш ву шуна. Къаьсттина тӀаьхьарчу хенахь чохь бозбуунчал а, бозбуунчал лелош болчу нехан бохам, церан кхерам нахана юкъахь баьржачул тӀаьхьа, цхьаволу стаг хилла и цамгаршех кхетчий, цунах дарба дац, иштта ша хила веза меттехь Ӏаш, амма цхьаверг и цамгаршех кхетча, шена дарба дархьама, бозбуунчал лелош волу стагана тӀе воьду, я палтарш лош волу стагана тӀе воьду. И шадерг хӀун дара аьлчи, стагана Дала Къуръан чохь аьлларг, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, некъ ца бовзар бахьана долуш ду. Дала а, пайхамара а зенехь долу хӀума дита аьлча, иза ца дитарий, тӀаккха вайна пайдехь дерг леладе аьлча, иза ца лелорий, юха вай цамгар кхетчи, цунна дарба муха дан деза ца довзарий бахьана долуш ду-кх. Юха вай догӀмаш шайтӀан, жинийн балехь, церан цамгарах муха лардан деза ца хаар бахьана долуш а ду-кх. Цундела шен лиира боху хӀокху жайна яздинчо, хӀокху жайна чохь и шадерг билгалдан. ХӀокху жайна ша цӀе а тиллира: وقاية الإنسان من مداخل الشيطان, стага шайтӀан некъашхах лардар. ХӀунда аьлча нахана билгалдархьама, стага ша, шен хӀусам шайтӀан бохамах муха ларор ю, тӀаккха бозбуунчал хьакхаделча, я жинийн цамгар хьакхаделча, цунна дарба а муха дийр ду. Иштта ша билгалдира боху цо, шайтӀанний, жинанний адамна тӀехь ницкъ муха бан йиш ю цунна, цамгар муха тоха йиш ю, тӀаккха ша иштта билгалдира боху цо и шайтӀан некъаш, шайтӀа адамна тӀедогӀуш долу некъаш, и некъаш а довзуьйтира ша, тӀаккха шайтӀа тӀедеачи, оцу адамна шайтӀано деш хила долуш долу хӀума а билгалдира ша. ТӀаккха стага цунах лар муха вала веза, шайтӀан некъашах, жинийн некъашах лар муха вала веза а билгалдира ша, тӀаккха церан цамгар шех хьакхаделчи, цунна дарба муха дан деза а билгалдира ша. И шадерриг ша хьаэцна Къуръан чуьрий, суннат чуьрий, пайхамаран некъехь волу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта ша цхьаболчу гӀарабевлла болуш болчу Ӏелимаш нехан къамелаш даьхкина цу юкъехь. Царех вара имам Навави, иштта Ибн Хьаджар Аскъалани, иштта кхидӀа берш. Иштта ша хӀокху жайна чохь хьахдина цхьадолу адамийн хьолехь, адамийн дахарехь дукха тӀеӀитталуш долуш долу хьелаш, масала, бозбуунчал лелош волу стагана тӀе вахар, ца вахар, тӀаккха и бозбуунчал, тӀаккха Къуръаница дарба дар муха хила деза, оцу хьокъехь баккхий хила болуш Ӏелимаш наха делла хила долуш фатваш даьхкина ша хӀокху чохь, хӀунда аьлча стагана, адамашна пайда алсам хилийтархьама. И шадерриг ша динарг и болх а ша дика кхоччуш бина хилар сатуьйсуш ша, и ша долу хӀума АллахӀ Делан дуьхьа хилар сатуьйсуш ша, АллахӀ Дала шена ял ялар сатуьйсуш ша боху хьо. ТӀаккха Дала хӀокху жайнахь массо а стагана Дала пайда а бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. والحمد لله رب العالمين.